everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 15 of Until We Meet Again. Last episode we finally met Dean's parents and Pharm met them too. The first time they have been at home all series. Dean came out to both his parents at separate points. Came out to his mum first, who was fine with it, and then later on it was time to do it to his father, who I think everyone was worried about how he was going to react, and Alan had given him a heads up of what his son was going to say and telling him to accept him no matter what and to listen to him, and therefore he had a good reaction. Well, I guess it was good. It was still like not the ideal what you'd hope for, but considering the type of man we know he is, I guess it was the best we were gonna get. Just told him to make sure it's what he wants, be prepared for anything that might come their way, and he has his support basically. Dean seemed very happy with the reaction, so I'm glad that he's got the support from his parents that he so deserves. Next up, meeting Pharm's family, who besides his mum and brother he barely even knows, so this should be very interesting. พี่ไปนอนค้างด้วยได้ไหมพี่ไปนอนด้วยครั้งนี้เนี่ยพี่ไม่ไปนอนเฉยๆแล้วนะ Playing on his mind, is it? เอาไว้เผื่อไปฝากใครขอบคุณนะครับงั้นถามขอ Pharm in a paper bag full of food, the most iconic duo. เฮ้ย ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ Feels like we haven't seen them now in มา ages. ช้าหน่อย ให้ ให้เราเหรอป่าอีกแล้วอ่ะ I wonder if he's going to ask them about it first. ขอ3 ชิ้นนี่ทานเราแล้วทำไมมันดูแปลกวะ Everyone's picking up on it. เป็นอาการยังไงบอกสิ อะไร Loves it. อะไรใช่ป่ะ ไม่มีอะไรเราต้องไปเจอคุณลุงที่ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีอะเราเลยเครียดอะ มีร้านเปิดใหม่วันก่อนขับผ่านหน้ามอไปกินกันปะ ตรงไหนอะ หน้ามอเลย ว่าเราอ้วนฟังทีมันมากเลย โกหกกันทั้งหมดเลย I agree, Manal. Do not listen to Team. อดกินแน่เลยอาหารวันนี้ นัดกันไว้น่ะ นั่นไงนัดกันไว้ก็ไม่ยอมบอก พี่เขาวันนี้พาผมไม่เป็นอันเรียนหนังสือเลยในหัวคิดเยอะ ทำไมมีอะไร Do you really not know? เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนังสั้นที่เราไปแสดงอ่ะเขาจะประกาศรางวัลฉลองกันพี่ดีไปด้วยกันนะคะ เลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่า เจเลี้ยงเอง ถ้าไม่เลี้ยงอะ น่ะให้มันได้ก่อน Dee's face. Has he ever actually spoken to them? I swear he just watches them whenever they're in a scene together. บ๊ายบาย กินกับข้าวฝีมือพามละ ครับ พอแล้วไปจ่ายเงินเถอะเดี๋ยวก็กินไม่ทันหรอก Look at them shopping together, and the first time they had a moment was in a shop. ตัวแค่นี้เนี่ยจะใช้ตู้เย็นใหญ่ไปทำไม Because he cooks for the whole ก็ world. จะได้ทำขนมเก็บไว้ได้เยอะๆพี่ดินก็จะได้กินบ่อยๆด้วยไงครับ ไปย้ายไปอยู่บ้านเนี่ยค่อยซื้อ Oh, พี่ว่าคอนโดมันแคบไป a house? ก็ตอนย้ายไปอยู่ด้วยกันไง พี่ชอบอยู่บ้านมากกว่าอยู่คอนโดนะ Dean has a 5-year plan. เอาแก้วไปทิ้งก่อนนะครับ He's ultra stressed this episode. อาจจะต้องกู้พ่อมาด้วยเพื่อมาเปิดร้าน เดี๋ยวก่อนพี่ดินร้านผมทำไมต้องไปกู้คุณพ่อพี่ดินล่ะครับ อยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันสิพาม แต่ หรือพามไม่อยากอยู่กับพี่ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ It's just living off someone else's money isn't exactly ideal. พี่อยากอยู่กับพาม ผมก็อยากอยู่กับพี่ดิน พี่จะรับพามมาอยู่ด้วยกันนะ Aren't they in different years though? I thought Dean was a senior and Pharm is a freshman. Oh, he's gonna cry again though. พี่ดินพูดเหมือนจะขอผมแต่งงาน He's probably got that in the pipeline as well, knowing him. ขอแต่งไง Not for marriage. แม่พามอยู่นิวยอร์กใช่ไหม ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ย ที่นั่น
จะได้พูดคุยกันแต่งงานด้วยกันได้ กินข้าวกันดีกว่า กินเยอะๆ Is นะ he deadly serious about this? พี่ดินอย่าเปลี่ยนเรื่องสิครับใจกันแค่2 คนไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ครับ Is this gonna end with them getting married? เหลือเวลาคิดอีกตั้งนาน จนกว่าเราจะเรียนจบ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนไป พี่จะมาถามพามอีกรอบหนึ่งนะ เห็นไหม I agree with that more because that's like 3-4 years away. I've just figured out what those are. The rest of the stuff he bought for his swimming club. เชี่ย You knew it was coming, Palm. You've been stressed about it for so long. เจอแล้วเหรอ ไปซื้อมาตอนไหนเนี่ย ก็ตอนที่เราไปทิ้งแก้วไง Ah! มันสำคัญมากเลยนะ ทั้งเรื่องความสะอาด และความปลอดภัย ทีวียังเปิดอยู่เลยนะครับ เปิดเสียงไว้นั่นแหละ Oh! ไฟก็ยังเปิดอยู่ ดีแล้ว จะได้เห็นชัด I can't take it seriously when people say that. พี่ดินพอแล้วพอแล้วพอยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วครับยอมแล้ว He looks so red, bless him. Actually, maybe it's just the lighting because Dean looks redder. ผมรักพี่ดินนะครับ Oh, it's always cuter when Palm says it first. I don't know why. You are my starlight at night. Luckiest boy during their first love scene. This is the superior until we meet again song. What is that a leaf shaking? Oh my gosh! I was thinking, who the heck is sawing wood at the uni? ไอ้หาไปแล้วเหรอวะ แทนที่แม่งจะกลับบ้าน Is he dead? Don't joke about that. งั้นเดี๋ยวกูฝากยาไปให้มันด้วย เดี๋ยวน้ำไปด้วย I love In's friends, and they've been in what, 2 scenes? Oh, look how happy he is for them! กินยาหน่อย He already has water and medicine. มีความสุขมากนะมึง Oh, what a good friend. Thinking about it now, they were actually quite open at the university campus. It was everywhere else that they hid. ชอบมือพี่เหรอ เห็นแล้วนึกถึงมือพ่อ ผมล้อเล่นนะ ไม่ใช่มือพ่อก็ได้ครับ Definitely not. เดี๋ยวไม่ได้ลุกหรอก พี่ดิน พ่อเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะครับหยุดหอมจริงพี่ดิน หิวครับ หิวอะไรข้าวสิชิมอ่ะพี่ไปโจ๊กให้นะ ครับ Oh, Palm looks so comfortable. And Dean is smiling! This happens like once in a blue moon. เดี๋ยวพี่มานะ ครับ And I mean like mouth open, teeth showing smile. What's the best thing? As soon as Dean leaves, he's gonna cover himself with a duvet or scream into a pillow or something.ๆลดไข้คงต้องกิน มีตรงไหนเจ็บอีกไหม ไม่เป็นอะไรครับ It's nice of him to check, but I have questions. Who gave him that medicine and who wrote that note? He says him so much. Oh, I feel like there's a memory pending though. The violin music? No. The beach scene is the most traumatic scene for me, I think.
Wait, is that the first time he's actually seen that? พี่จีน He obviously knew that that happened, but I don't think he's ever actually had the memory before. He looks like a scared little boy. ไปไหนนะ ไปไหนได้ในเมื่อผมเป็นของพี่ ที่เราจะเกิดอะไรขึ้น พี่อยู่ตรงนี้ พี่นึกถึงพี่ This feels like another one of those scenes where he's trying to rectify what Korn did. Saying "don't leave me, I'm right here" is very in-esque of him. Dean saying "whatever happens, I'm right here" feels like him saying "I won't do that to you. I'm not Korn. I will always be here for you." Whereas Korn, by the end, can always promise that to In. And also with him saying "whatever happens, I'll always be here," it sounds a bit like he's worried about if Pharm gets this memory, because I don't think Pharm's had it either. We've seen him dream about it, but then he wakes up and doesn't really know what's going on. We haven't had him actually remember it while he's awake and actually seeing it, have we? If Dean's having this reaction, he's probably terrified of how Pharm would react, because the pain would be so much more intense for him, considering all his emotions are from In's grief. So he's probably terrified for Pharm as well. They both pull the same face when they're crying as well. พ่อให้คนมาตามสืบผมตั้งแต่เมื่อไหร่ แกต่างหากไอ้ก่อน แกคบกับเด็กคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่มันเรื่องส่วนตัวของผมนะพ่อไอ้มันก็เรื่องของแก แต่ไม่ใช่คบกับผู้ชาย I don't know why I'm surprised that he had someone spying on him. คนอื่นจะพูดยังไงก็เรื่องของเขา ผมกับน้องไม่ได้ทำอะไรผิด แต่กูไม่ให้คบเพราะว่ากูรับไม่ได้ และห้ามไปเจอกับไอ้เด็กอินทัชอีก พ่อห้ามผม The ไม่ way ได้ he actually did fight back as well. ไอ้เด็กนี่มีปัญหาเนี่ย Oh, you are so sick. Interesting pictures he's got up on his wall, all of females. มีอะไร ผมได้ยินพี่กับพ่อคุยกันแล้วนะ ผมเห็นพี่เดินอยู่กับพี่อินทัศน์อะ จะแค่เพื่อนอะ พี่มีแบบนั้นให้เพื่อนแน่ๆ คนมีความรักเขายิ้มให้กัน Shame his father can't. พี่ดูมีความสุขนะ ตอนที่พี่อยู่กับเขาอะถ้าอะไรพี่ทำแล้วพี่มีความสุขเนี่ย พี่ทำไปเถอะส่วนเรื่องงานของพ่อเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้ แกอยากเป็นตำรวจไม่ใช่หรือไง เพราะพ่อพวกเราอะเกลียดตำรวจจะแย่ กิจแต่งานของพ่อ He put all of his children's มันเป็น dreams งาน on ผิดกฎ hold. หมาย He's willing to do that so his brother can be happy. Well, both of them, in fact. จงเป็นสิ่งที่อยากเป็น เข้าใจไหม ลืมความสุขของตัวเองละ ดูแลเจ้ากาดให้ดีนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับทำได้อยู่ He's แล้ว deflecting. When he's saying think about yourself too, he's just saying you be a policeman, take care of your brother. It's like he's given up at this point. Now that that threat's been issued, he knows there's no hope, and so he's planning his way out and making sure that his brothers lead the lives they want and are looked after. I really wonder what happened to his brothers and whether after Korn died, the older brother did become involved with the dad's business, or whether he did end up being a policeman. I really hope we get to see them in the present day. เคยเจอคุณปู่แม่บอกว่าผมเคยเจอตอนที่ผมยังเด็กมากๆเลยจำอะไรไม่ได้แล้ว พี่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร Is his uncle gonna be that brother? ปิดเทอมคราวหน้าเนี่ย เราไปอเมริกากันนะ พี่บอกแม่เราไว้แล้ว จริง ๆ นะพี่ดิน จริงๆ พี่บอกพ่อกับแม่แล้วด้วย ดีไม่ดีเนี่ย อาจจะไปกันทั้งพ่อทั้งแม่ Oh, wow. ถ้าเกินไปชั่วโมงนึงเนี่ย พี่จะพาพามกลับบ้านแทนแล้วนะ Oh. นั่นก็เกินไปที่มาตั้งนานแล้ว Oh. เห็นเราสองคนคุยกันอยู่ เลยไม่อยากกวน Sorry, what? สวัสดีครับ คุณลูกพี่ลูกน้อง พร้อมไหม พี่สิน เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพามเหรอ Fuck off. Well, that is not the familial tie I was expecting. ถ้ามีอะไรโทรหาพี่ได้ตลอด ครับ Why has he never mentioned this before? So Sorn is Dean's childhood friend and Sin is Pharm's cousin? ตกใจมากเลยเหรอ Uh-huh. ครับ พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพามเป็นลูกพี่ลูกน้องพี่ Oh, okay. ตั้งแต่รู้ว่าพามอยู่ห้องเบอร์อะไรอะ
Oh, well, the whole show. แบบนี้สปายของคุณแม่ก็คือพี่สินสินะเนี่ย แลกกับคอลเลกชันรองเท้าจากอเมริกา ที่ไม่บอกตอนแรกอะเห็นว่าสงสารหรอกนะคอนโดเนี้ยถึงกำแพงมันจะเก็บเสียงอยู่บ้างอะแต่ประตูตรงระเบียงไม่ได้เก็บเสียงหรอกนะ และบังเอิญพี่ก็ชอบออกไปดูดบุหรี่ทุกคืนด้วย ไม่ได้บอกหรอว่ายาถุงนั้นมาจากพี่ It was him. ไอดีนมันอ่อนโยนกับเราใช่ไหมพาม Yeah. พี่ดินใจดีมากเลยครับ พี่กล่าวว่าพามร้องโวยวายแล้วมันยังไม่หยุดนะ ได้มีปีนระเบียงกันแน่ This is now very uncomfortable. คุณพ่อพี่เป็นคนยังไงล่ะครับ เคยเป็นตำรวจชั้นผู้บัญชาการ เป็นมนุษย์บ้างงาน แต่ตอนนี้ก็เสียแล้วแหละ ตรงเป๊ะยิ่งกว่าไม้บรรทัด Oh โคตร my เที่ยวเหนียวกับลูก god. งกข้อมูลด้วย He did get to achieve his dream. งั้นก็พอเข้าใจละว่าทำไมมันดูห่วงน้องอะ พี่สินนามสกุลอะไร พ่อสินออกทีวีบ่อยมากเลยนะ Wait, what? นามสกุลของสินคืออารยสกุล This family tree is wild. I might have to draw myself a graph. บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่ง ไม่รู้จักชื่อฉันหรือไง รู้สิ ใครจะไม่รู้จักชื่อคนที่ตัวเองชอบกันเราก่อนอารยสกุล ชื่อของพี่ไง So Palm's family actually is Korn's family. This is insane. ดีน เป็นอะไร เปล่าพี่ So Dean meeting Palm's family. Oh, he knows Palm's gonna get emotional. I can't believe that. Sin! The hell? พี่ชายพ่อชื่ออะไรหรอ Plot twist and a half. Wow. Everyone is so interconnected. Literally, the only people that aren't on the family tree now are Win Team and now, you know, all the uni people. But everyone outside the university has been related in some way. That is crazy. But I'm so happy. I don't know. It's like, it feels like it rounds it off. Because I did kind of think Palm's family must be Korn's family. Because it would be full circle. And then we have Sorn, who knows Dean. He's not actually related though, to my knowledge. But Sin was also like just this outside person, just Sorn's boyfriend. But now he's tied in to the family tree with Korn and Palm. And wow, I actually will draw a graph on this later because I want to try and figure it all out. And I'm going to need it in front of me for the final 2 episodes. I am so excited to meet Korn's brothers in the present day. His little brother we've only seen like a glimpse of once, but assuming he's still alive, I'm excited to see him. And I'm also excited to find out what went down in the family after Korn's death, because as I was saying before, I thought maybe Korn dying would mean that the middle brother would have to take his place and have Korn's place in the company or the father's dealings, whatever he does. But he pursued his dream and became a policeman, and he made it as well. So perhaps Korn's father had a turnaround, or perhaps he killed himself too. God knows. So yeah, very excited for that. I also think, based on Dean's reaction there, that maybe he'll run straight to Palm and be there by his side when he meets his uncle, because he knows how emotional Palm gets, and now knowing that that is a member of In's family, he's probably thinking, I need to be by his side and support him through this. I do think it could end up being very emotional for Dean as well though, because Palm had such an emotional reunion with Pian, and I feel like it could be similar to Dean and the brother. I feel like his name was Kit or Crit, Palm's uncle. If Dean met him, I feel like it could be a similar vibe when Palm met Pian, and it could be like that same thing if they meet and then Korn comes out in that white light like In did. It could be peace for his brother, because we don't know how affected he was by it. He obviously moved on with his life and had a good career and stuff, was a workaholic, Sin said, but it doesn't mean he wasn't affected terribly by his brother's death, and
he might not have been able to get over it, just like In Sister never could. If they do end this show with just like a family holiday to the US with everyone coming along, the whole family tree rocking up, that would be utterly hilarious. Also, Sin being like a spy for Pharm's mum is so funny because he's always been this random character that pops up every now and then, and just having that tie-in, it gives him much more of a purpose, doesn't it? And he's a lot nosier than I took him for because, oh my god, he's heard things that no family member should ever hear. But Dean and Pharm had their first time and it went well, and they both looked so happy after, but Pharm looked a lot more comfortable and happy. He seemed like he'd been fretting about it prior to it happening. Like, everyone could tell he was completely out of sorts at the university. So for it to finally be over and done with, hopefully it won't be as stressful the next time they do it. Dean was respectful and romantic as expected. I don't quite know how I feel about Sin giving him medication for Pharm to take after. Like, I'm assuming they're painkillers or something like that. I don't know if that's necessary. But I also appreciated the sex education lesson from Dean. Very much needed for people out there that do not know. Stay safe. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 15 of Until We Meet Again. If you want to watch my uncut reactions to Until We Meet Again, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 16. Bye! I like